sekolah. Mungkin nanti dang nyo di Jakarta, nanti waang dibuek bakarajo. Waang kini, kalau den caliak waang baputa di kampuang, jan lah bakepeang satu yang waang nak mancari di dah. Di kampuang ko waang banyak ulah. Iyo. Waang jan doyang dan, waang banyak ulah, Pak, dalam dia kicuah. Sulo kambia nang. Anak sulo bakepeang satu. Awak ko dah banyak kepeang dah, diagiah kamanakan, diagiah induak, diagiah ayah, lah dang dah. Waang rancak, tapi kalau kepeang tu waang kadang baputa siko, kalau awak lah bujang ko urang ka ditarimo urang. Pai awak ka kamari dicari nan iyo, bia awak maraso di kampuang lah pitih awak diagiah-agiah iko-iko awak kamanakan awak. Makan nanti ko nanti, anu. Alah bisa awak di rumah ko doh. Kamanakan awak banyak, awak baru sumando. Adi bantiang tulang barang niniak iduik ka Jakarta, gai, sagalo macam, gai, bakepeang awak. Tu bakecek den sayang ka urang ibu, tapi den bansaik lo di kampuang, anak den banyak lo. Urang gagah nampak den, den jo pamainan lo, sulo kambia nang. Ya itulah urang, kalau kini ko, baberang lo urang, sabana urang itulah ndak pandai. Awak ko dah banyak kepeang bakarajo ka kamari. Dah ba untuak samangaik urang di bantiang tulang. Urang elok, urang mudiak makang tahu dinyo, ndak bakepeang paniang. Dek tu dah ndak. Urang kalau bakepeang elok, urang elok kepeang paniang, elok bakepeang nyo ibu paniang elok. Nanti sabananyo ibu datai pasal nanti pitang karajo nah. Kok karajo di bagian pamaruan pasar malam. PTP yo bakarajo. Urang kalau emang nang tu ciek. Kalau lah bakepeang satu yo, namuah lah. Sulo kambia nang jadi ado tibong dah, berarti urang tu, urang tu. Karajo taruih. Kalau iko mudiak urang, ado nan ka sayang dah. Beko lah ka urang lain jo famili berang. Awak bansaik, kamanakan banyak, cucu banyak. Awak tu badaik, rago-maragoan. Kalau ndak ado lain tu, ambiak nan jinak, taseso kamanakan awak, taseso adiak-adiak awak, kakak awak, gai. Awak laki-laki ko dibantiang tulang. Alah lerang tu. Ubah sudah ko. Urang baubek kini ko mah. Urang malucuih pulang, malucuih ka lapau, ka lapau jua lapau, bali okok-okok. Jua bali okok tu samaha tu. Kalau urang nan warah, kalau urang elok, urang